Ito pinaka maganda. Sampaloc Lake. Sampaloc Lake. Isang ride namin. 3 lake ang sige. Tatlong lake, isang ride. Ito Sampaloc Lake. Yan, ang luwang. Dumaan pa sa Gunaw. May Gunaw pa, may Pandi Lake, Magnilayes. Pandi Lake, tsaka tsaka Palakpakin. Palakpakin Lake. Palakpakin. Yan. Maraming na punta rito sa Sampaloc Lake. San Pablo lang to, San Pablo. San Pablo. Yan. Yan na iniikot namin yan. Yan na yan. May karsada dyan paikot. Yan, paikot. Yan. Daming mga ka-biker. Kaya Tony. Yan. Kaya Tony yan. Ere si Canilo. Yan. Magwere si Pablo, pinakamalaki. Yan. Sila. Ito. Okay. Pinakamagandang lake dito sa San Pablo to Sampaloc Lake. Okay. Salamat.